Halo guys, Halo guys. hari ini kita punya mainan Baru. baru. Kita buka ya. Iya. Kita apa aja ya? Ini amis. Ini cucu. Wow, Ini amis. Jami nih, cepat papa lihat dulu. Papa sama tuh mie. Ada apa lagi ya? Bisa dibuka, Pak. Bisa, wow ya. Terus ini ada onigiri. Ada susu. Coba lihat dulu. Ini susu sapi. Nah, warna putih. Warna saya. Astor Oreo banyak-banyak tuh lihat boleh tuh. Ini ikan boleh tuh boleh tuh. Ini ikan sarden. Ikan sarden. Apa lagi ya? Ini tempat bukanya. Ada kursi warna pink. Sama ada warna Ya, biru. Ini mau datang. kursi warna biru. Di atas meja ada makanannya tuh, ada makanan.